Lumbajong MCC lapen Dhansiri MCC cherapet pen press meet kangni. Pini Jangmi niphai isi arni Lumbajong Block Congress Committee kaparlo Lumbajong MCC lapen Dhansiri MCC atum pen pini District Congress asai hempi along press meet ingnipo. Bangso press meet kangnipon angkok aputhak Congress klembangphu Sir James Ronghang pen kaningjepon ke non alom det arlo kar-om phlup alamthe jasemet Congress asongjapo Rahul Gandhi abang Adani aputhak lamthe kejongdun apot BJP atum Rahul Gandhi aphan Parliament along pen kesor bor-idet chot ta kalisi hem kangsam tame ningkan hini an kebengji pu alamthe BJP sorkar pen lamthe kepaklangpon pusi ningjepon. Lasi pi aphansi nelitum pini dak meeting kepha ma pu alamthe abangke nelitum adon nelitum secretary nangthan-ikpo. Lasi present nelitum along Congress mane nelitum a prakton nelitum a outgoing a president Rahul Gandhi alangli aphan non India along alang kibom MP pen alangliphan photo amendment ma pasuntuk lahai aphuthak alam pen kechenglo. Pini dak kesung keboi, India det along kesung keboi alam alangli pensi lamthe nangthan than-ik. Thank you. Press media atum aphan dak nelitum athengno apot chorolo. Lasi pini ahokpet nelitum dak press meet kepadun nangkok adim abang ke lahelo. Non malom All India la ruling party lapen ke opposition party atum laso lam thama mate labangso kachibokta jo lahai alam aphuthak All India masi dikdak sailo. Lasi non la kedamtang Rahul Gandhi nelitum anita lo, nelitum asongja lo, alangliphan desh ahutur koisi alangliphan MP pen sitame padamjuilo, lapen anparta ningkan hini jail dun nangji pusitame dak Bharat Sorkar atum abang pangdaklo. Seta labangso kopi apot ma pu athepi abang rat atum abang chingneng. Lasi ahokpet abangke Rahul Gandhi ke non la kedamtang a government atum kechokche lapen kepachobei lahai alamthe aphuthak penang dolo. BJP government vangdetlo pulote sabka saath sabka vikas, homan homan nangji pu. Lapen ke la kechopanglim atum aphan ta na khaunga na khane dunga pusi kipu. Lapen ke BJP a government vangdet aphi pulote India along riso ejang atum aphan ta ningkan isi pen suri ingkoi an aningkanvang ta boreng avarsai piji pusi lahai kaningje. Seta lahai an penang an aningkan damlo. Seta lahai abang theklongle, chobai alam pusi mathasi Rahul Gandhi abangke Bharat adangpi rat aphan chesong pilo. Lasi ha Kanyakumari pen Jammu Kashmir an hajar hajar kilometer akeng pen vangsi rat atum aphan chingki chethanlo. Pen labangso akeng pen vangbom ahut keduk kesung arat atum do-an sitame, ladak adhorom tin sitame, aparty tin sitame, alangli keklem kedam mesenlo pusi lakh lakh amonit ladak chijengdunlo lapen chekroidunlo. Lasi la-anchot ta kalilang, dak parliamentary along kechok komatne, kechokche komatne pu kelang chari dunji opposition aneta lo, aleader lo. Lasi alangli ke thek, amek thekdun longlor pen ke theklong pusi alangli ningjepo, pusi alangli ningjepo. Pa ajoinesi hala Adani atum ladak suri ingkoi a crore atangka konat pensi Adani along kevang ma, lapen kopisi la invest kepa-use long ma, lapen la-an ajakong kipi komatlo, nang Pradhan Mantri jongsi, nang Narendra Modi jongsi chinine pulote komatlo kachinipo. Lasi labangso alam nangthantha, labangso kechopanglim nelitum Congress aleader atum non ladak Assam Pradesh Congress Committee labangso atoi dak Karbi Anglong district along press meet dun nangji, lapen ke a-block tin along, lapen ke amondol tin along sitame press meet dun nangji. Lasi la rat aphan pachini dak nangji. Lasi la Rahul Gandhi aphan la-an sodak pen latum la-an action ke-en abang ke non kevangji la 2024 aningkan ke Lok Sabha election pu. Halaso election ahut abang ke la BJP pen angtan a-political party atum ke chelangpetpo, lasi halalo pulo tangte mo ke BJP a-government abang ke kreptan na pu labangso kachiphere si Rahul Gandhi aphan abang ke sodak pen action latum abang ke endetlo. Lasi labangso abang ke dangerous. Lasi hala Delhi along a-Chief Minister Arvind Kejriwal ta pulo, non akachisong abang ke lake Rahul Gandhi akachisong kali, Congress akachisong chot kali lake. Lake India kangpi akachisong pinak. India kangpi along do-an a-political party atum ta alangtum aphan ta mo lason di pulote chokche. Penang parta asong tin a-MP atum aphan ta mo kevangji arni ahut abang ke a-dangerous do. Lasi lason abang ke Congress ahin pen abang ke chedondunde pusi non la pini abang ke dak nelitum Lumbajong block chot kali, Karbi Anglong angkang sitame, a-block tin, amondol tin along sitame, labangso press meet kepado do, rat aphan kepachetakji, labangso alam si nelitum ahokpet abang ke pini press meet alamthe abang ke kepha nangkok alamthe ke lain helo.